Блаженніше приложиться, там наше. Достойных раб Твоих, удали нас в настоящий час во ежене осужденного священия совершить храма сего ко Твоему славословию, созданного во имя
преображения Твоего славного и воздвижения в нем сотворите трапезы, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. І тими святі Твоє церкві, жертвенники Твоє, Господи, сил, во всі земні насадіві, віри приносити ці Тебе, священне, безкровне жертвам, і же всьому храму нині благовидилися, во ім'я создатися, святого і славного Твоєго преображення, по славі Твоїй, святої слави преображення возлюбленого Сина Твоєго. Кирія, Василе, Фімон, Пантократор, Патир, Тукірію, Тешопіро, Шимон, Ісус, Κατά περμόης Ιησούς σε το όνειρο του Σινά, κατά το σφολόρισμον ιστόρισε εικόνα το χερθήμεν της κοινήν, την αγγελική τη Αγία, ούτω Κύριε Αγίασον και το λαό του Ζουλτά Παπόσεως, το είδωρο νεοπλάνη, κατά πέμψα στο Παλάγιο Πνεύμος. Θεόμεθα σου βασιλεύσει μεν του αποστήλεται χάρη του Αγίου Πνεύματος, και τον άγγελό σου επί την εκκλησία ταύτην, την αγέννητο της αυτή δεηθείς εκπλήρωσιν της δεήσεως αυτών, δια της χάριτος και ελεημοσύνης και στοργής, του μονογενούσιου και φιλανθρώπου Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Γιάκο που το πάγε και βευσιά καγιά σλάβα τσέση που προνέγει και ο τσουησίνους κατώνου του, νύγε η πρίσνο
Праздник!